Bawa jamaah juga tuh rombongan banyak banget. Lalu kagak lihat juragan gua pasang tenda lagi ada aja. Nah, emang nggak dibilangin yang semua aja. Dari subuh gua dipantang kagak dibilangin macan-acan gua. Ujuk, bang, makan sekutang di pasar Jumat. Pulangnya mampir ke Kramat Jati. Cakep. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan sehat. Oh, jadi abang punya niatan datang kemari? Iya bang. Eh bang, kalau lu makan buah kenari jangan lu kelet. Gua kesel enggak bang? Kalau lu punya niat datang kemari, gua pengen tahu tujuan apa maksudnya. Buset, agak dengerin radio kan lu ya? Oh, kata gue caplok dengerin radio. Oh, lu kagak nonton berita di TV? Buset, gua kata gua kriminal bang kita. Kagak dengerin siaran di masjid lo bang? Buset, lu baru meninggal dari masjid. Weh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Emang begitu bang? Kalau bukan lantaran faidah yang ada di dalam, nggak bakal abang Bagas gue bawa kemari. Eh apa? Kaca, faidah. Wah iya, hadiah maksud gue bang. Bapak dia. Iya bang. Eh asal lu tahu, nih di dalam masjid nama dia banyak. Oh banyak. Ya tukang tata rias Bapak dia namanya. Pak dia juga. Iya, lo yang lagi beresin prasmanan Bapak dia. Pak dia juga. Eh Pak dia punya babak, lu sebutin babaknya biar gua kenal. Bentar, gue tanya dulu. Tanya sama juragan lu. Woi, woi. Lu gak bisa bedain wadon sama lanang. Iya. Bagas. Tuh, panjangan. Ingat Kenal nggak? Kagak. Anaknya almarhum Pak Arman. Armannya ini ya. Bukan. Oh bukan. Kayak gua kenal nih Bapak dia nih. Oh lu kenal. Itu yang cantik, Cantik, demplon, demplon, hemblah-hemblah. blon. Iya. Buset, mantan gue. Buset. Maksudnya almarhum mantan majikan gua. Bilang dari tadi lu bang. Gua jongos bang. Jadi lantaran Bapak dia anak majikan gua lu datang kemari. Betul bang. Eh bang, kue loyang, kue bolu, matengnya di pasar ikan. Oh enak makan bang. Apa lu semua pada kagak sayang sama nyawa lu? Datang-datang mau ngambil anak majikan. Taruh dulu. Ini bawa nyawa bang. Wah, kagak ngerti dia. Kasih tau nih bang. Eh bang, jalan-jalan ke kampung Rawa. Pulang yang muter lewat kampung Beksi. Itu jauh juga ya. Lu kenalin nih gua Jawara yang nguasain nih Bekasi. Jadi yang menguasai di sini. Buset, tanya lagi. Lu tau Pulau Gadung? Pulau Gadung. Pulau Gebang? Pulau Gebang. Tambun? Tambun. Tahu lu? Puasa lu. Terminal goblok. Beko juga tahu kalau itu terminal. Eh sekarang begini aja. Bilangin sama majikan lu. Saya bilang aja. Bang Bagas. Eh, bilangin sama Bang Bagas. Nampak-nampak taruh di atas panci. Oh, gitu bang. Daripada niat Bang Bagas kagak kesampean, sekarang juga lu mau pulang kawinin sama banci. Buset, majikan gua yang ganteng begini lu mau kawin sama Banci. Dengan dia nih, yang kayak gentong mau kawin sama Banci. Eh bang, Hah? ibarat baju kepala basah, masak nasi udah jadi bubur. Cakep. Walaupun gua harus mati berkalang tanah, setapak pun gua gak bakal mundur bang. Gak ada yang bakal mau mundur. Gak bakal mundur bang. Emang apa gua tanya? Gua udah lihat banyak kebiasaan, gua gak bisa mundur. Tabrakan gua melihat. Jadi lu bakal mau mundur. Kagak bakal mundur gua. Lu kagak mau pulang. Kagak mau pulang. Lu keras juga. Iya gua. Eh bang, kepiting mencapit kerang. Eh kerang ngumpet di balik batu. Ngapain ngumpet dia? Masang kuping gua terang-terang, ngadepin gua punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mau dapet faidah dan pahlawan, Eh, gak usah baca kali ya. apa dia? Oh tadi yang masih perawan kudu berantem dua. Eh jangan kata bapak dia masih perawan. Nenek-nenek lu colek berurusan. Buset, nenek aja berantem lah. Kacau nih, bang. Oh, beribu bintang seawan-awan. Ayo hitungin satu persatu. Ah, berapa banyak abang punya jagoan? Hah? Saya hadapin satu persatu. Cuma ada punya jago. Tuh dia punya jago. Ya udah ini. Gua, Ya, yang begini lawan gua. lawan tuh. Gua injek pecah. Buset, Kata gue jelas kali. Eh, temen lu pakai mic, si anak suaranya serak. Eh bang, lu kenal yang namanya Rawa? Eh tempat gua main. Pasti lu kenal kali sebenarnya. Tempat gua mancing. Eh bang, lu kenalin gua Jawara. Halo, Jawara. Lihat gua punya mainan. Kasih lihat. Musrik. Ngapa lu? Lu mau main? Lu terbang. Lu terbang gede begini. Ah, elah, lu malu-maluin aja sih. Badan begini mau terbang. Begitu mau ngadepin jago-jago gua. Eh, gua pengen lihat punya lo. Buset tantangin. Pegangan. Eh, punya gua. Ini gua. Enggak. Dia bilang mau lihat punya gua. Gua punya yang itu, Bang. Komen. Lu mau lu bisa Nah, itu. maksud lu silet, silat. Silat, silat. Lu ganti. Ah, udah lu. Joglo bukan sembarang joglo, rumah joglo ada atapnya. Lu jago, gua juga jago, lu liatin jurus goloknya. Buset, pakai keset lagi golok. Buset, nyangkut lagi. Nah, lu. Nah, Musrik. Dulu. Gua request Juragan Empak yang enak. Lanjut. Ayo, Bang. Udah bangun. Sama aja baik kalau begitu. Baik jagoan lu juga gitu. Dah, segitu aja, nggak banyak-banyak gua. Jadi deh kita berantem. Aduh, Bang. Yang mana? Biar Ya, gua dulu, Bang, yang maju, Bang. Lu yang maju. Iya. Wah, cakep. Yang mana maju? Yang ini, Bang. Buset, tinggi amat. Lu aja dah. Jagoan belakangan, tinggi banget, gua takut. Gua juga. Badan lu kan gedean dikit. Pegangan. Tinggi banget. Begini lawan gua. Gua. Gua langsung pecah dengan gitar. Ayo, Bang. Maju dulu, Bang. Eh. Dasar keset musola. Ini. Peci lu yang suka tukeran. Tempat sampah banter gua. Baunya demak banget, Bang. Suruh berantem tuker peci. Kebalan kali lu. Masih punya lu, Bang? Ayo. Hah? Lanjut. Aduh, kok jatuhnya begitu? Badan doang gede, kayaknya air. Kuru-kuru. Kacau juga dia. Gua kasih yang buat gua juara satu di Pejaten. Lu Bang maju. Bang, nggak jadi masuk, Bang. Nggak jadi masuk, Bang. Kalau gitu berarti bupati sama gua nih. Wah, tenang aja sama gua, Bang. Masih ada gua. Wah, lu masih ada lu. Lu ada mandang gua. Ada mandang gua. Masih ada aku di bawah ngapain? Turun lagi. Lagi. Iya. Tadi aku takut. Sekarang Sekarang gua berani. oh berani. Ada dibayar, Bang. Oh iya. Gua bati. Lu kan gua latihan, mau latihan bohongan, nah lu bener-bener lu. Kenapa dia? Iya parah banget lu. Angkat lu namanya. Gua banget kalau begitu. Lanjut. Iya. Buset. Ayo, kita ini. Mana? Eh, Bang. Ini kagak aci. Kagak aci dah gua kalah gara-gara lu bohongin. Digital Willy Curang, Bang. Bang, curang mainannya, Bang. Dibohongin gara-gara aci lu lagi nggak boleh ngeliat cewek cakep nengok aja. Lu pacar gua, Bang. Barangan banget lu. Iya. Mau ngapain? Aku mau masuk. Buset punya nyawa berapa lu masuk-masuk aja? Tiga kayak Mario. Mario Bros. Mario Teguh. Jadi lu yang jawara yang mau golok nih. Lah iya dong. 13 jahitan. Dibacok begal. Bang, Bang Bagas mau jadi bapak dia. Iya dong. Ambil kale peti bumi anu tampe buat tempatnya. Cakep. Kalau Bang Bagas mau jadi bapak dia jadi bini, langkain dulu mayat gua. Lu tiduran gua kain. Buset, sombong gitu namanya. Langkah-langkain aja. Bang, ikan belanak pagi direndam ikan mas dimakan Pak Widodo. Terus? Lu mau ngajakin gua berantem? Lah, dari tadi. Lu kagak lihat tampang gua kayak Sandiaga Uno. Miripnya Sandiaga Uno. Barangan banget tuh. Emang sama? Siapa sama nggak pantas lu, Bang. Eh, Bang. Ah, Bang. ngapa? Apa? Aduh, lu lupa lu. Ajarin dong. Gua jadi. Pak. Jangan ini dulu. Bawa dulu. Awet, awet. Awe, awe. Anaknya. Anak kamu. Muka aye. Muka ye. Ayah kunyuk. Iya, kunyuk. Eh, Bang, ayam jago makan bekicot-bekicot ngumpet di kolong put. Cakep. Lu gak usah banyak cerita, gak usah banyak bacot. Terus, lu berantem lu biar mati, Bang. Lihat nih. Dah. Barang batu. Tuh. Mau ngapain lagi? Ngapain lagi? Bang, gua mau dudukin anak majikan gua di bangku pelaminan. Lu ngomong apaan? Gua mau dudukin anak majikan gua di bangku pelaminan. Udah amat. Pelaminan, bukan kelaminan. Buset, bukan bencong kali. Pelaminan, lu bilang pelaminan. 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 Jadi lu mau dudukin Bang Bagas di bangku pelaminan? Betul. Eh, andai kata Bang Bagas jadi duduk di bangku pelaminan, bangku gua patahin. Gua duduk di karpet. Karpet gua sobek. Gua duduk di panggung. Panggung gua orak-orak. Gua duduk di ubin. Ubinnya bocor. Buset. Lu pegawai SPBU. PPSU, SPBU, isi bensin. Maksud gua begitu. Apaan? PSU. PSU. Barangan banget lu. Musik sepi amat itu ya. Oh, main bang. Musik. Buset deh. Lu kalau mau mukul bilang-bilang, Bang. SMS dulu kalau mau mukul. Bang, sekarang udah nggak zamannya SMS, Bang. Apa? Zamannya WA, Instagram, Facebook, sama Messenger. Jagoan lu banyak banget akunnya. Lu punya tuh akun? Tidak. Buset, nyebutin doang kagak punya akun. Kagak. Mau aku bikinin? Bikinin dong. Aku Ojek. Ya. Yang lebih depan. Yang apa? Muncul lagi. Jurang, Bang. Dia pakai ilmu Ribet kan? Bilangin kalau gua masih basah. Pasang apa ini? Habis berenang. Amat jadi lawak. Masih mau ada gua. Lawak gue menyungguh begini. Bang, Ya, lanjutin bang, dulu bang. majikan gua belum Ya, kita masuk bang. Gua gregetan ngeliat mukanya. Ngeselin. Golok nih. Belum dong. Ntar dulu, Bang. Hah? Buset, ini yang tajam goblok. Gua kena kemarin, BPJS gua belum jadi. Yang ini aja, Bang. Nah, itu udah gua gerinda. Gua kena beneran kemarin begitu. Bang. Mana lu begitu? Bang, mana, mana? Waduh. Lagi gua. Aduh. Aduh. Lu gak makan kata dia, lu gak nyerang ya? Hah? Set, kalau gua jatuh kagak jadi masuk lama nih. Makanya. Kagak jadi kehabisan. Pulang lagi bang. Bilangin. Dulu. Santai aja. Gua pikir lu udah nyerah kali. Belum. Belum. Nah, lo. Nah, habisin udah. Lu ada pesan-pesan terakhir kalau? Bukan masalah pesan-pesan terakhir. Ini Askol mau tai kucing. Ada pesan-pesan terakhir gak bang? Minum aqua di kumur-kumur. Minum aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam bungkus. Bang, kalau gua nggak ada umur, Kalau lu gak ada umur. bayarin kontrakan gua 3 bulan. Set, set, suruh bayarin. Malu siapa? Kontrakannya dia. Gua aja belum bayar per bulan. Bau banget deh. Oh ini apa kaki lu sih? Ini dia kali lo. Eh bang, gimana? Jawara lu dan lu udah jatuh. Cukup bang, rombongan lu udah boleh masuk. Cukup. Jago-jago Bang Bagas top gua akuin. Kalah gua. Duh, malah hidung gua nyusup lagi. Sebelum masuk gua punya satu pantun buat Bang Bagas, dengerin baik-baik. Oke bang. Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tolong petikin. Enak. Ayah bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak Bang Bagas udah ditunggu-tungguin. Ahlan wa sahlan Bang. Bang.